729 kilohertz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, alas 5:05 na. Aga na! Morning hirit na sa DZGB. Kay ba, ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Doktorin. Morning hirit, programang maugma, pamparelax pagkaaga. Mga baretang maiinit, mga pangyayari sa kapalibutan maging sa ibang nasyon asin sa kilaban. Ay, gusto ko yan. Serbisyo publiko asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka iyan. Kana talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang murusot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uyan na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, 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 good Smile. God is good all the time. Yo. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Lunes, mga tugang fit sa 26 kan bulan na Abril. Kami po nagapaabot gararin ng pangmusta sa lambang miyembro kan bilog na family hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Hindi po sa DCGB. Good morning na sa tuya, Gabos. Mga tugang, good morning po Pilipinas, mga Bicolano sa inwan na parte kan mundo. Kumusta lamang kita dyan? Kasabay niya to mga tugang sa Chief Technician Ramir Tanay sa Luwasan Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta dyan sa tuyang kapalibutan, News Manager Mar de la Cruz sa newsroom kan DCGB. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Good morning po Ligaspi. Good morning Daraga. Good morning Albay. Good morning mga Bicolano sa inman na parte kan mundo. Kumusta po sa tuyang aldaw niyan? Mga lolo, mga lola, mga mister, mga kasambahay, mga nanay, mga tatay na nagluluto sa ngunyan, mga estudyanteng maratana, sa mga ma-online classes ngunyan, sa mga habo magklase ngunyan. Good morning tabi sa Indo, Gabos, ha? Good morning sa Indo. Okay. Oy, sa mga kwantabi, marinal daw sa inyo nga min, sabi ni amigong Noel Manalo. Yan. Mago, marinal daw sa imo. Marina agad tabisi mo. Pero permi kita na inutan ni Jonas Rosal pagkaaga, di? Ha? Permi kita na inutan ni Kwan? Permi kita na inutan ni Jonas na Rosal? Ha? Permi siya na inut. At tapon man na lalaki ini. Kaya nakakadakol. Kaya nakakadakol. Sabi ni Pading Ray, hali ngaya pa di Santiago 4:7-8. Kaya magpasakop kamo sa Diyos, de kamo magpadaog sa diablo, tamadulag siya sa Indo, mga parakasala, maghanaw kamo kan sa ikamot nindo. Kamong mga para sa ginsagin, linigan nindon sa indong mga puso, iyo mananggad, adi, iyo mananggad, If you believe every time you wake up that God is always at your side, how could you have a bad day? Feel God's love. It's always unconditional. Wherever you are, sleeping is the reward. While waking up is a blessing. Yan, the best. Thank you, Tabi, Seven. Oy, sa mga birthday celebrators natin dyan. Happy birthday. Mga tugang sa may mga COVID dyan, ipangajita. Ipangajita tabi na sana mga tugang makaskas manan sa indang recoveries. Asa na pong pag-recover mga tugang sa mga namamatian indang ngunyan pong alaw. Hanggang sa sinda po marahay. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit.
Alright, hindi kita sa mga buhay naman ng bareta sa morning hearing sa DCGB. Mga buhay naman ng may init. Mga buhay naman ng may init. Mga buhay naman ng may init. Ayun, tama man ha. Mga buhay naman ng may init. Mga tugang sa morning hearing. O ni po mga tugang ang mga bareta. Ngunya na pag-aaga sa DCGB. Mga baretang may init sa morning hirit nga na pong aldaw. Mga tugang, uminabot na po sa 1,725 ang aktibong kaso kan COVID-19 digdi po sa tuyang reyon. Pagkatapos sa madagdagan naman in 95 na mga nagpositibo sa COVID-19 kasuhapon. Ang 95 iyang kinabibilangan kan 12 sa probinsya kan Albay, 4 sa Legazpi City, 3 sa Ginubatan, 2 sa Daraga, Sarong Bakakay, Kamalig, Asinma nito. Mantang ang Camarines Sur may dagdag na 22. Mga tugang Tulong Baaw, 2 Kanakman, 2 Guwa, Tagduruwaan Libmanan, Asinlupi. Mantang Siringman, 2 man sa Milaor, Naga City, Asinpili. Mantang Tagsararo Anbuhi, Iriga City, Magarao, Nabua, Asin Ragay. Mientras tanto, ang Masbate City, may Masbate, iga po rin dagdag mga tugang na 27. Ha? May 27 pong dagdag. Siyam sa Balod, 5 sa Masbate, 3 sa Batuan, 2 sa Aroroy, Manahon, Milagros, mantang Tagsararo man sa Claveria, San Fernando, San Pascual, Asin Oson. Mientras tanto, sa Sorsogon, mga tugang may 30 na naidagdaga, kadakol 12 sa Sorsogon City, 5 sa Bulan, 4 sa Erosin, 3 sa Dunsol, Kasiguran, Tagsararo, ang Castilla, Gubat, Huban, Pilar, Asin Prieto Diaz, mantang may others mga tugang napat. Ining mga apat na ini, hali ng Quezon City, haling Paranaque, haling Misamis Oriental, Sarong Baguio City. Ang medyo mga tugang, dagdag pang informasyon niya na pag-aaga, may saro pong gadan. May saro pong gadan tabi. Mga tugang na nagresulta po sa 273 ang gadan digdi po sa Bicol Region. Mientras tanto, sa Camarines Norte, asin po Catanduanes Day po kinedagdag na positibo. Di ba? Ilinga yan. Ilinga. Di ba? O di ang Catanduanes mo da Cam Norte an medyo hababa mo niyan. Mga tugang ang kaso nin COVID-19 digdi po sa satuya na lugar. Mientras tanto, mga tugang padagos pong naka-lockdown mo niyan ang nagkapirang mga opisina anom na mga opisina di gobyerno digdi po sa Legazpi. Pagkatapos na magpositibo ang mga pag-iriba kaning empleyado, mga tugang sa COVID-19. Ini po base yan sa naging direktiba ni Alcalde Noel Rosal, mga tugang. Sa ibong nalado, ipinag-orden pa ni Alcalde Noel Rosal, mga tugang, ang pag-lockdown giraray sa nagkapirang mga opisina asin pribadong negosyo. Lifted na pala, piglif ang suspension, mga tugang sa lockdown. Magay good news to. Good news ini. Mga tugang, Legazpi City Task Force on advise the total lifting lockdown of the following officials in establishments. Yan. Yan ang maraingon yan. Ang Lucky Fortune Seafood Restaurant sa SM. Sa SM, pwede po, lift, pwede na pong mag-operar. Ibalon Central School. Ibalon Central School sa Barangay Orosite, Magallanes. Sangko ni ang panlunsod of Legazpi Science High School. Na-lockdown pala ang Legazpi City Science High School, Na-lockdown pala sa Legazpi High School, Tapos ang Department of Science and Technology Regional Office number 5, Regional Trial Court Branch 2, Regional Trial Court Branch 7,
Bureau of Treasury Region 5. Asin po mga tugang ang DPWH Regional Office number 5. Sigon sa pahayag ng alkalde, tapos na po ang contact tracing. Asin mga na-expose mga tugang, gabos naman daan mga ini iyo ang nakuha naman ha. Na-monitor naman kung kaya ang gabos na mga kontak kay ni pinag-abisuhan na sa mga naging kontak daw kan mga nagpositibo na swab naman and napag-araman po na nakaproducer man kinegatibo na swab test result. Oy, very good. Ang fasilidad asin po ang palibot kay ni panagos naman na pinag-disinfect sigon mga tugang sa pahayag ni Alkalde Noel Rosal. Okay ha. Iyan po mga tugang ang latest tabi na impormasyon tungkol tabi mga tugang sa tuya ta palibot ha. Mientras tanto, base po yan mga tugang sa pahayag mismo, si Mayor Rosal maski Domingo talaga nagtatrabaho ano? Pag-alon man talaga ang local chief executive. Adi, imagine mga tugang, kuwan ka, nagtatrabaho Domingo, yan ang pahingalo. Alright, mientras tanto, iba pa niya to na mga bareta, sandali lang check natin kung saan po sa mga nagpositibo kan COVID-19. May apat baga si Mayor na, may apat baga sa Legazpi, ang mga nagpositibo tabi sa Legazpi na apat, iyo po mga tugang ang taga Boragui, saro pong 68 anyos. Buda makamundo man ni Jing, may 2 anyos o na taga Boragui, si Sedawan nagabantay ka ini. Buda tabi may 10 anyos man na taga Orosite Legazpi. Asen saro tabi na taga Barangay Mauyod na 43 years old bank employee. Tagalan Bank, Tagalan Bank tabi susog po sa konfirmasyon mga tugang ni Alkalde Noel Rosal. Okay. O yan tabi Mientras tanto, pangyayari sa Maaba, kadakol ka na lockdown, kadakol ka na lockdown o kansarong simana. Anyway, ingat-ingat kita ha. Ingat-ingat lang kita buda magpara-expose na lang muna diyan sa luwas mas maray na laga maglakaw-lakaw duman sa Catanduanes. Buda sa Cam Norte kulang ang kaso adi. Okay no, ang importante po nag-iingat kita. Mga tugang iyan po ang mga buena mano niya tong Bareta in the morning. Hindi po sa DCGB. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Aramong tadawan mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Kaibaan Mega Force Patrol. Nasa linya po si Sinenot tabi, si Jimmy. Jimmy, nainot sa report. Mga istorya dyan mga tugang sa Tercer Distrito, Can Albay. Hello Jim, good morning. Kumusta dyan? Yes, salamat BBM. Maray na aga sa mga parantabay sa good morning na palan kay Madam Rose Nosete. Adagitan ako ni Madam. Madam Nan. Madam Rose Nosete. Madam. Ano na nga ni sa apelido ni Madam? Piglingaw-lingawang ka, Madam Rose. Alang ka unang grade ko kay Madam na nako akato. Nailing mo ng Sarawa, yun ka. Isa no? Lozano. Saan din si Madam nagtiteach? Hindi ko nabanggitawan. Okay. Masususog mo ako kung saan ako minali. Iyo, mas maray na yan. Mas maray na. Basta Madam Rose, good morning. Malanglik sa isip mo bumasa. Madam, ulit-ulit ko yun. Itawata sa grade ko. Talaga? Matindi sa grade ko kay Madam. Kung sa grade pa na hababa, di mo nang babasaw na. Di mo nagigil.
Rose City, Luzano. Talaga. Madam, good morning. Yes, okay. Mientras tanto, BP, tulong mga parabulang Sinda Juan Celso Topase, 40 anyos. Medardo Abrasado, 60 anyos, taga Tandarura. Ligaw. Arnold Sullivan, 46 anyos. 46, taga Barangay Busak, Ligaw. Inireklo inikan mga operatibas kan Ligaw PNP matapos na makaresibin ng informasyon bandang alas 2 sa hapon, hapon, aligado, nagtuturo pada sa sitio Gaya, Barangay Paulba. Maras pa ba yan mga tao, adi? Yun na nga niyan. Di ba? Hindi mo na, nagturupada pa? Grabe nan patanid kan pulis, grabe nan sinarakyada baga. Oo. Batang tapadang yan, bako naman sa may turutoklong bibe. Suday ng tuklong? Nagtitext gayod na madara na nga so Gitelipon-tipon. Ano ba yan? May cellphone baga ngunyan, dara na nga so cellphone mo. Oo. So cellphone mo. May cellphone, ma-text duman sa para bulang mana dara na nga so manok mo ta, surosaral po kan lamang nga kita sa punbulod. No, kita bayadi. Kaya dahil man, kura man sa maski kayo otoridad sa barangay, maski official kang barangay, pwedeng dahil man iniisip na iudaan teknik na ngunyan. Yes, yes. May tambod, may sentensyador, o naman na masurosaral po ka na. O yan, na tunugan, dinuman kan mga polis, waragasan sa mga tao, tulo na sirkuluhan, apat na pambulang na manok may takot pa, plus tulong mga ining tulong persona. O, sa ngunya, nasa ipaturan tulo, imbis mga paraumay ni BP sa bagay kuha man gayo Domingo man kaya baga pero pigbabawal ang pagtiripon ko niyan, di ba? amuan nagka-social distancing man nga kami maski mag-social distancing di man masiguro yan. So pag propes mas maparos-paros nga digdi sa bulod man nga ini di man kami digdi sa bagay nga akong naaraman na nagpakasal may kinasal nagpabarayli pa. Sa bagay, dahil mabakit na... May pinarward sa ko si EBP, may nag-forward sa ko sa messenger na nagreklamo, nata na nagpakasal, tapos nagpabayli pa, matindi da sa tao sa baraylian. Pinarward ko nga ni kay Mayor Rosal, hindi kung paano yung na-investigaran. At nanganing may nagyan ako... Nagkakatarar, paragal na gawin ang tao. Ako, amundod ako yun paragal na, gusto na mag-relax, pero kahit po magsakripisyo, talingan ang COVID ta, kadakulo mag ang COVID ta. Dakulo na? Ako lang nagagadan. Diba? Duman sa Indian, mga tao, nakaswero sa gilid ng tinampo, nailing ko ka sa banggim, so dagan ko, garpig gumos. Yeah. Okay. Ito na kuta na gayet paghalata na magabot sa punto niya. Ang gibog-gibot na, mabalik mas na sa buhay ta. Yan mga pigasabi ni Bishop sa Kiambao, sa Orasyon Peratan. Padusang balos. At gusto ko sa nangaw kuta na magparapasyar-pasyar sa mga ararayo ng distansya sa mga tao. Hindi sila. Okay. O yan. Okay, so yan tabi, Bibi. Sa ibong kanlakop ng virus, man giraray, igaw man giraray, kan mga illegal na teripon-tipon, maski nga ni grabe ang mga poda na kan mga otoridad, igwa pa man giraray mga day nagtuturbod, and matatagasan pa yun. Okay. Yan, BP, sa ito yung mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita, GCGB nyo. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Al Armario nasa linya. Padingal, good morning. Go ahead. Good morning, Badi. Sana matapos na ang mga bawal. Talagang apektado na ang mga hanap buhay. Yan ngunya na nagrangay kan mga saradit na negosyante digdi sa Legazpi. Apektado ng maray dahil sa pag-iingat, pag-igpit kontra COVID. Sa Boulevard, ang mga paratyesta ng Ibo, Suman, Sira, mga gulay-gulayon, mga inom-inuman, talagang agrangay na ngunyan dahil nawara na sa mga customer nila dahil mauna naman ang pag-jogging, pag-walking-walking sa Boulevard, mientras na nasa high-risk status ngunyan ng Legazpi City. Siring sa inot ng mga poda ni Alcalde Noel Rosal,
at least nagkon mo niya na simana at lamang magkalma na ang COVID, magpakabuelo giraray ang mga tao sa hiro-hiro nila, lalo sa mga hanap buhay na iman masyado nin maasahan sa gobyerno na ayuda dahil kulang na ang budget. Kaya ngunyan ang mga ordinaryo na negosyante sa barangay, digdi sa boulevard, ang niriyo sa talaga asin nagagangay dahil ganing COVID na pangadji nila, sana matapos na ini kumalma lamang sa mga masunod na aldaw. Yanan ko karas kahit mga informasyon digdi sa luwas, Amar Mario, DCGB. Mientras tanto, mga tugang, iyan talaga, iba talaga ang Pinoy. Iba man talaga ang Pinoy. Di ba? Yung kita mga tugang na, sa bagay, duman nga ni sa Europe, nagrally ang mga tao paglilakdown kang gobyerno. Na gusto magpaparabaralaw bagaw dyan sa luwas. Ha? Pero iba man talaga ang Pinoy, ilinga duman, sa India kaso hapon. Ha? Sa India kaso hapon, nagkakuan ako, hiling ako kasabangay sa television. Ay salbatana, so mga tao nasa gilid kan tinampo, nag-oxygen. Nagbagsak mga tugang so health, ano nga po kaya ninda? Sa India, ang nagagadan mga tugang ginatos kada aldaw, ha? I mean, bako lang gatos, 1,000 kada aldaw, ha? Ha? O paano na ito? Dahil ng mga oxygen sa mga sa mga ospital, sarong kama, nagkukuha na, nagbabaraliktada ng pakahigda. Dahil lang po mga tugang sa COVID. Ay, makatanglayo, ma'am. Sabagay, mga tugang, pero isabay ta sa pangalan. Kaya sa Santo Papa Baga, nagkondukta na mga tugang ki prayer, rosaryo, mga tugang kada aldaw, tangani na makatabang para po sa siring na baga. Alas 5:27 oras sa Pilipinas. Sa iyong isip at iyong galing, kahit saan dalhin, humahanga ang kahit sino, iba tayo. Iba ang Pilipino. Kasi yan tayo, yan ang Pilipino. Nakakabilib talaga, laging mapanlikha. Lakas tibay, galing mo, sa puso mo'y dumadaloy. Ibang-iba tayo, iba talagang Pinoy. Iba talagang Pinoy. Iba talagang Pinoy. Yeah! Iba talaga mga tugang ang Pinoy. Iba mag-alaga, iba dumiskarte, iba ang tatag, and no one knows this better than a fellow Pinoy like Kundura. Kundura is the old Filipino appliance brand that is committed to using Filipino innovation to solve Filipino problems. They have stood by countless Filipino families and businesses, helping them reach their ka-asenso dreams. And that is how they know na iba talaga ang Pinoy. And that's why they made a song to celebrate the Filipino spirit. It's all for the Filipinos out there. And it's called Iba ang Pinoy. You can see the full version and watch the music video on Kundura's FB page. Dahil sabi nga ng Kundura, mga tugang, iba ang Pinoy. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Alright, Lowens Barcena po nasa linya sa dagdag na report. Lowens! Good morning, Lowens! Yes, salamat Tati VP. Kasi na good morning sa kapos na mga paraan tabay sa mga dagdag pang bareta sa rong 24 anyos na soltero, takdag sa kinasang drug bypass operation na kinasakan mga otoridad sa Purong-Puno Barangay Guay 24 Rizal, Legazpi City, Sabadong Pangki. Ang suspect basado sa police record sa Legazpi City Police Dictate, nabisto na si Ernesto Hatcha Imperial o alias sa Nior. Kaiba daw ini sa database list on illegal drugs
may live-in partner na residente ka nasa bit na lugar. Sa pinagkasarupir sa kanhipatura, Albay PPO as in Pinaya Region 5, nakipagpayong po ang operasyon kay ni matapos na makumpiskaran ini ning sarong nakasilyadong transparent plastic sachet na may laog na pinagdududahang shabu na iyo an object of bypass as in 3,500 pesos na bypass money. Pinag-aasikaso na ang makakanigung disposisyon para sa inquest proceedings kan suspect sa paagikan inventaryo sa ampang kan mga mandatory witnesses. Patanid ni Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Rodelon Bitita na magturunong-tunong na sa illegal na droga dahil ang Dasinda seryoso sa kampanya sa pagpapaddarakop sa mga taong nagiging embelto pa digdi sa Legazpi. Yan tabi BPN mga dagdag istorya, hali digdi sa Legazpi City Police. Ako po si LBB. Salamat, Lowen, sa report. Hali dyan sa Aluas. 5:31, mga tugang oras sa Pilipinas. Lubang kita sa newsroom kan DCGV. Nasa linya po si News Manager Mar de la Cruz. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Paring Mar, good morning. Kumusta dyan? Good morning. Good morning, BB. Good morning sa mga taga-Bantabay. COVID cases sa Pilipinas. Uminabot na sa 997,523. Dito na sa 1 milyon 1 million, ano? Active cases yan pala, ah? Aktibo? Active cases, ano? Rod, nalugangan ng 8,162. Grabe, may na talaga dyan ang numero, ano? Kadalawa. Mientras tanto, home vaccination para sa mga day makaluwas ni Narong, pag-rekomendar. Bantang pag-abot kan 15,000 doses ng bakuna kan Sputnik 5 kasukapon, dahil nadagos ay sinibok sa April 29 dahil sa logistics issue. Community pantry, nahiling na magiging dahilan kapag itaas kan kaso ng COVID-19 sa nasyon, sa kay Dr. Eric Tayag. Paggamit ng magkaibang brand ng COVID-19 vaccine, pwede daw, sigon sa sarong eksperto. Bantang NTF LCAC spokesperson General Parlade, as in Undersecretary Badoy, binusalan sa issue kang community pantry. Bawalan na magparatara mano di sabi ni Secretary Esperon. Binusalan? Rodier. Ito bilid ba kayo? Pararibo ka mo. Naparaot lugod. May understanding maritime exercises sa West Philippine Sea, ginibukan Coast Guard as in BFAR. Bantang dahil matatapos ang simanang ini, may huminto na naman sa pinagamit ng duwa. Ano na yan, adi? Ano? Di man na po. Kung ang COVID ay napupundo yan, di man napupundo, adi? Lalo ining madakulta. Wala man. Pag nabakuna na ka, boss, maruluwasan na. Madakol na. Madakol sa demand? Oo. Mamahal na naman. Salbatan ng COVID ini. Ultimong presyo kang petrolyo, apektado. Rodier. Difference na. 35 sagot ko, 45 sa ko. Gasolina. 35 sa imo. Salbatana. Sa mga paragamit ng Petromax, Ano man? 55 hanggang 65 kada litro kang gas. Yes, Ayan. Yun na yan. Abangan. Saga yan. Pero saga. Bago kada Martes yan. Kada Martes nangyayari. Ready rin na. Okay, Okay, so yung dito mga headlines ko niyan. Ato dyan sa kang PYC Enterprises. Nangyayari sa mga Napapresira yung mga matitibay as in kalidad na wheels of radio para sa imong personal na gamit, pang negosyo as in pang disaster operation. Hanapon sa si Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Then sa ilang kintahan tampangan ka ng LTO sa LTFRB sa Rawis Legazpi City para sa pangipon nindo sa Beats of Radio, i-BYC nyo na yan. On this base, Mardelad, dahil nyo ba? Good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salamat, Paring Mar, sa mga istorya sa Lado Nacional. Yan po sa newsroom kan DZGB. As always, mga tugang, sa mga bareta sa Lado Nacional, News Manager Mar de la Cruz yan. Kung sa BHF ang nanginginot, PYC Enterprises, sa Bareta Nacional, News Manager Mar de la Cruz yan.
Okay, uy, oras natin, alas 5:36 na. Henry M. Kaskaso ng pangyari, ano? Henry M. Ang bilis-bilis. Good morning. Report muna tayo bago po mga tugang sa report kan Pag-asa Legazpi. Ans Galero nasa linya. Good morning, Henry M. Ans, good morning, Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya tong bareta, inorganisar naman kan Diocese kan Legazpi sa pagigan St. Gregory the Great Cathedral o kay Albay Cathedral Parish ang nasendang bersyon ng community pantry na pigapod na tadao ining tanganing anduka at tamanon community pantry. Napagaraman kan DCGB News gikan sa nasabing parokya sa panginot ni Monsignor Wayne Tomas na ang nasabing programa ginibo ning datanganin na makatabang man sa mga kababayan niya itong nagtitios ngunya na panahon nin pandemya. Sa pagikiring programa, pag-iimbitaran ninda ang mga kababayan na igwanin may tatabang na magdonar ng cash man o kaya in-kind para sa mga nangangaipo. Alagad ba kuman oral daw, bukas ang tada community pantry na ini dahilan sa bubuksan sa ini sa may parish office ninda kada Webes, alas 6:30 sa good, alas 9 nin pagkaaga, asin mabalik naman ini alas 3 nin pagkahapon sa good, alas 5. Sinabi ninda na Diocese kan Legazpi, igaagad sa mga taong muyang magpartisipar sa nasambit ng community pantry na magsunod ng guard sa pigapautob na minimum health protocols ka na gobierno lokal kan Legazpi tangani na malikayan ang paglakop ka na COVID-19. Mientras tanto ba man sa nadawin itabang para sa mga nasa haraning tao sa nasambitan ng parokya kundi itatabang man ka na parokya ni San Gregorio Magno ang sobra nindang matitipon na pagkakanasin iba pa sa community pantry man kan Malilipot Parish tangani na mahitnoan man ang tangangaipo kan mga personang sagud sa kunya naka-star pa sa mga tents sa nasabing banuan po ang pakan bagyong Rolly. Ang dali ni Pedro yan, mga informasyon, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans, sa report. Halik dyan sa luwas. Ara mo, saludo ako dyan kay iyan si Asertin nun. So, maginhawak community pantry. Ang ideya niya, suminabwag sa bilog na Pilipinas. Ha? Ang ideya niya, suminabwag mga tugang sa bilog na Pilipinas. Nabuhay lalo sa pagtatarabangan. Ha? Pero sandali lang ha. Nasa linya po mga tugang Anmutya ng Pag-asa Legazpi. Janice Rosero. Miss Janice, good morning. Magandang umaga po para po sa kalagayan at pagkaya na ating panahon ngayong araw, April 26, 2021. Kasalukuyang nakakaapekto ang tinatawag po nating northeasterly surface wind flow sa may Hilaga at sa may gitnang Luzon. Dito naman po sa atin sa Bicol ngayong maghapon, maaari po nating asahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. May mga pulong-pulong panandaliang pagulan na dulot po yan ng mga localized thunderstorms. Katamtaman hanggang sa malakas ang ating hangin na magmumula sa may hilagang silangan ng Iral na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. At sa ngayon wala naman po tayo nakataas na gale warning sa anumang baybaying dagat ng Bicol Region. At ang ating inaasahang agwat ng temperatura sa maghapon nasa 24 hanggang 33 degrees Celsius. At ang ating araw ay sumikat kanina 5:27 ng umaga at ito'y lulubog mamayang 5:59 ng hapon. Mula po dito sa Pag-asa DUST, Janice Rosero po nagpuulat. Medyo paminsan bumabagsak ang ulan dyan ano. Kahapon umulan na. Kagabi yon, kasabanggi. Yes po. Oh, pero talagang nasa tag-init pa kita pa Abril, Mayo, nasa summer season kita ngunyan. Dry nasa season. Tag-init pa po. Tama po yung word natin, tag-init pa. Ayun, Opo. Ano masasabi mo duman sa ikaw ang mutya ng Pag-asa? Natawat po tayo. Nag-isip ako rin sa escort mo dahil pa akong naisip dyan sa Indo O sige, Janice, salamat ha. Good morning, Miss Janice. Thank you. Bye-bye. All right. Miss Janice Rosero, Pag-asa Legazpi. I-search mo daw din si Janice Jing kung kumusta ba yan. Talaga? Good morning, Sexy? Adaman daw ako. Tabadarantang pandesal. Padarahan ta daw kay pandesal si. Para puro pasabot ako dyan, Jing ta. Managkari sa pan. Okay, sandali lang. Renslo na po nasa linya 20 bago magabot ang alas 6 na aga.
Renz, good morning. Kumusta dyan? Yes, maray na agad tabi VP. Kasi na maray na agas ng mga parantabay sa mga dugan niya tong mga bareta sa Roman na lalaki an arestado kaso banggi di sa barangay Kulyat Daraga Albay makalis na magpropasali habang may daradara pang kutsilyo. Ayos man ang Hindi trippings sa yan, no? barangay Ayos man. Banyag Daraga Albay. Ang suspect na midbidan na si Reynan Calaw I. Lorejo, 27 anyos may living partner sa construction worker sa residente ng Proctres, Barangay Kulyat, Taragalbay, si digdi sa police blatter, ang suspect yaon digdi sa residensya haranay kay Brian ay sa residensya ni Brian, sa nagangar na Brian kan Barangay Banyag kan bigla nagpropasali ni Asin Gabos pinag-aagyat na magbungagan sa luwas kan sa isandang barangay dyan sa may barangay Banyag. Asin tulos man nagresponde ang mga barangay Tanod kan barangay Banyag. Asin pagkailing kay ni kan sospechado diminulag ini pasirin dyan sa barangay Kulyat. Asin digdi na nga ni na-arestar ang suspect sa tabang naman ka na mga barangay officials man ka na barangay Kulyat, Daraga Albay na recover digdi sa body search ka na unambita ng suspect ang sarong 37 cm na kutsilyo na pinagamit kan suspect habang nagpupurpasali yan sa barangay Banyag, Daraga Albay kay ngunyan nasa hepatura na kan Daraga PNP ang unambitan ng suspect sa daw para sa magkakanigong Nakainom ini? Nakainom? Nakainom ini? O kaya mambalang. Nag-trippings man. Trippings? Ngunyan, tanaulian na siya. Medyo ko na yan. Hay mas masana yan. Oo. Kulang talaga yung sinabawan. Giri kulang sa pulutan. Makalimuto-muto. Dapat pag naginom, dapat dakulang pulutan. Tanganing piling, mabasog ka. Kirby, dapat. Diba? Ano ka na sistema dyan? Baka mananggad kulang ito sa pulutan. Sige. Sa dami, Bibi, ang magdagdag na impormasyon dito sa luwas, Transluna, TC Jabinas. Salamat, Renz Luna. Mientras tanto, tuloy-tuloy, 17 bago magalas 6. Jomar, bien, may report. Hali po dyan sa First District, Analbay. Jomar, good morning, Jomar. Dibing sa mga dagdag na bareta, 5 kaso ng COVID ang tuminama digdi sa First District sa nakalis na 2 aldaw. 2 sa Banwaan Kantihi, saro sa Malilipot, saro sa Tabako, asin saro sa Bakakay. Nakalis na Sabado, nagpositibo sa COVID-19 ang 2 taga-Tiwi kung saan ang mga iniiyuan sa 48 anyos na babae na taga-Barangay Urwan na kay Gosanin exposure sa taga-duman man sa indang Barangay Mansana na nagpositibo kan mga nainot na aldaw. Ang saro pa nagpositibo sa 60 anyos na lalaki na taga-Barangay Tigbi na naghilang kan Abril 17. Sa Banwaan o sa siyudad kan Tabaco kan Sabado, sa Romana nagpositibo sa 50 anyos na babae na taga-Barangay Buwang. Na-expose man siya sa taga-duman man sa Inga na nagpositibo man kan mga nainot na aldaw. Kan Sabado man sa Banwaan kan Malilipot na magtapos ang halawig na panahon, nagkaiguan na positibo sa 37 anyos na lalaki na miyembro kan Philippine Air Force. Asymptomatic inibang exposure pero basado sa ginibong contact tracing kang RHU na nambita na persona dahil man naguli sa Banwaan kan Malilipot sa nakalis na sobra sa 14 aldaw kung kaya may kukonsiderar na ligtas pa mang ginaray ang Banwaan kan Malilipot sa COVID. Nagkataon sana na ini taga Malilipot pero yaon ini sa nadidistinguhan niyang lugar na positibo. Sa pinaka-ultimo na positibo kasuod digdiman sa Banwaan kan Bakakay. Sa ruinong 55 anyos na babae, taga-Barangay 13 poblasyon sa ruining frontliner. Dahil travel history, naghilang na lang ini kanabril 18 asing kan swab positibo nagluwas sa resulta kasuod Yung BPN na mga COVID cases sa digdi sa First District sa nakalihis na 2 aldaw.
Yan ang report. Jomar Dian, DCG. Salamat, Jomar, sa report. Paningit sa Morning Hirit. Iyan po ang mga dagdag na istorya ngunya na pag-aaga. Mientras tanto, aram daw nindo kung ano mga tugang anapod kang harang sa lada. Anong klasing kemikal mga tugang ang yaon sa harang kang lada. Susog sa informasyon ang chemical na iyan, mga tugang na biglang minaraot asin minainit ang sa tuyang ngimot kung ini pinagkakaon, iyo po mga tugang ang capsaicin. Ini po mga tugang minakontak sa pain receptors nin kan sa tuyang ngimot. Talaga ha? Napiktaran kayo ni palang pagdukot sa ngimot iyo mga tugang ng pig-apod na pain receptors. Ang pain receptors na ini, iyo po mga tugang may pig-apod na sense of heat. Init. Ang capsaicin sa oras mga tugang na mina-activate ang receptor na yan, minapadara nin minsay sa tuyang utak, asin mga tugang na papaliwanag, asin nagsasabi, nan sa tuya tabing nananamitan asin ang sa tuyang nakakaon saro klase tabi nin maharang. Tangabos man talaga ang utak ang nagtataram sa tuya kung ano ang nanamitan mo, pinagpuproseso So yan palaan mga tugang ang mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Kung natataang lada, nakakanamit kita nin harang. Paningit sa Morning Hirit. Bata ang lada ngunya na Dracula. Mahal naman. Ano? Pati ang saraday. Mahal naman ngunya na di. Okay. Yan tabi ang mga dagdag na kaaraman. Mga tugang sa Morning Hirit. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Yan, tras tanto, minabalik si Jimmy Nasalita. Hali po dyan sa 3rd District, Analbay. Jim, good morning, Jim. Okay, sandali lang. Okay na si Jim. Nawala, naputol. Sige na, signal mo na lang sa kuya, Bigyan na muna kita sa mga birthday. Happy birthday po kay Edina Soneha sa Abril 27. Taga dyan sa Albay District, sabi ni Manay Merly Caceres, MMC. Happy birthday po kay Emmeline Abache Castuera, April 28. Sonto Bitano Legaspi, Romel Apin, Abril 30, o Binanwahan East, Legazpi City. Yan. Happy birthday! Siring man, a blessed Monday to you. Sabi kan texter ta 60 to 60. Sabi ni Jerril, good morning ngaya Masidanyan Hiriters, viewers, supporters, and belated happy birthday po kay Danilo Dani Andes Llave sa Bangkiruhan. Good morning daw sa Aranyas family sa Lacandora Drive, Gogon. Asin sa Bilog na Mundo. Yan, Happy birthday po kay World Champion Rica Marfil. We are so proud of you from Mama, Sisters, and Lola. Oy, Rica. I hope you'll have many. Happy birthday, Tabi. Rica Marfil. Yan, congratulations So, naging champion ini sa World Synergy Competition. Dito lamang na interview ni Oy, ni tabing texter na ini. May number ko lamang po kay Rica Marfil. Baka lamang pwede kong ma-interview taon-taon Apudan ta lamang, tabata birthday niya ngunyan. Tawanan ta daw magkadigong interview. Naging champion siya World Synergy Competition. Estudyante ini kan BU College of Engineering. Sige daw po, pakitext daw po Tabi 0553 kung may contact number ka kay Rica Marfil. Gusto kong ma-interview ini. What time po pag rosary ni Pope para makasabay kami? Ang rosary po ni Pope naka-schedule sa Pilipinas ang oras. Matanga alas 12. Halos ang kamatangaan. Mga tugang kanbanggi. Iyo po. Sabi ni Amigong Ray, good morning Tabi, Amigong Ray Aguilar ng Bio. Huwag kami go.
pangyayari sa Maa. Oy, may aksidente da dyan sa Kuwan. May nag-text ha. May aksidente po sa, dyan sa Busay ay pangyayari sa Maa baka. Okay, sandali lang tayo ipa-verify tayo niya. Good morning po. Lockdown po ba ang idea po? Ay, yun nakuha na gayod. Di akong bareta sa pigahap. Ay, wala maki-order si Mayor kaya lockdown sa wala man po. DOST sa regional office mo nakuha na nga ni, lifted na nga ni. Good morning. Salamat again sa Diyos. Taburuhay pa kita. Dainanggad kita maging kompante. Sarara ni COVID tahilingan nasa Pulanggi dahil sarong COVID positive. Gulpi ang na-contact trace kaya nanggad mag-stay at home. Bako man essential ang lakauta. Remember that life is only once. Okay, sabi ni Brother Dan Orense. Happy birthday. Ay, good morning daw kay Sendo Gabos. Bless us all from Merly Lazona. Good morning, Tabi. Sabi ni Amigong Noel. Pirmi si Jonas alas 6 pa sana. Good night iyan. Tapos alas 2 pa sana. Good morning na. Talaga. Tabon man si Jonas talaga. Ay, sige daw. Tabaloon ta daw ini si Rica Marfil na ma-interview. Ma-feature ta lamang sa tuya tabi na programa. Thank you sa nagpaabot. Ano mo ini tabi si Rica? Kung saro man sa nakabungarong, tarami daw tabi na maapo. Iti-text ko sa tataod ha. Interviewon ta lamang si Ate Rica Marfil. Congratulations. Happy birthday po kay Madam Amelia Craig ng Paulog. Ano pag-pronounce kayo ni? Amerikano gini o foreign family Craig? Diba? Sige, baka mapasalagit. Basta yun na po ito. Paulog Elementary School. Craig. Tama ba? From your PAS family. Happy birthday, Madam Amelia. Happy birthday po sa imo. At saka, wala na. Sige sa ako naman kita. So, isbata ining mga cellphone kong. So, arliyono na ini. Crack ang screen. Happy birthday po kay Chody Lidby ng Bariw, Kamalig, Albay. Okay, happy birthday. Good morning. Ang hapot, ang arang kang lada. Nakakaraw to nakakarahay. Nakakarahay tabi. Kapitana Yuli, igwa tabi ki mga pag-aadal na ang harang kang lada nakakatabang po para magbabaan sa tuyang cholesterol level. Bad cholesterol. Kaya lang sa may mga problema baga ngayon sa hyperacidity, ipinagbabawal po ang lada. Pero in general, may nakukuha tabing health benefit sa pagkaon kiharang basta bako grabe. Happy birthday kay Jairos Von Rodriguez from Mommy, Daddy, and Family. Good morning, Tabi. Belated happy birthday kay Casey Guevara. At saka advance happy birthday to my apo sa aga Kyle Inigo Robrigado from Lula Milet Robrigado ng Pag-asa Daraga Albay. Grabe na bata digdi sa relocation site kang anuling. Bata San Uri, grabe ang pakiriparo man tabi. Isang kapitan kang anuling, pakiriparo daw tabi, nagpareklamo. Happy birthday kay, okay na to. Kumusta po si Patrick? Natako. Renz, pala pa daw kay ni. Tamay nangungumusta digdi. May aksidente da dyan sa may Busay gayon, kasabanggi o kaswapon. Sa ano yan. Marinal daw tabi, Kuya Henry, maugmang pagdangog sa lalabs kong si Alex Algie Maravillas, Family Lorente Llandilar, Marinas ng Kamalig at Ate Jody Manoy Peding from Bergie Maravillas. Okay. Lagta mo na ang report ni Jimmy Boy. Mga tugang nasa linya, minabalik po si Jimmy. Ali dyan sa Tercer Distrito, Canalbay, Aramon Tagiraray, ang mga dagdag na istorya ngunyan tabing aga. Henry M. in the morning. Hello Jim, good morning Jim. Ngilian si Sir Marlon D. kan Biyernes na banggi ng aragi sa digdi sa Diversion Road sa Lugan, Baldalibod, Kamalig. Ali Ligaspi Paul, isa ginubatan. Kaliba sa Puertihono na antinampo, halapadono na. Ani kinabigla ni Mr. Marlon D. Palibasa nagpipinsar siya, matrangkiloan na branyong tinampo.
patitiko siya digdi sa may tong parte sa barangay Salugan, dit pa siyang ma-disgrasya, mararabasan niya ang mga pinagkurudal-kudal ta BBB na porsyon kan tinampaw. Kung sa hindi niya masabutan, tabago pa sa na matapos, garipigri-retouch ini, kung sarong pipinising ini, na purong simento. Sigun kay Mr. Marlon dit pa siyang madiskwido, pantang posible, pupulido ini ta BBB, dahilan sa nakatalanin ng bisitaw ni DPWH Secretary Mark Villar sa maabot na Abril 30. Anong klase tabi, Jimmy, na pag-retouch? Ano? Dahil ko nga ni-maintain na, pinagiling ko man ang ganini ka, so hapon. May mga kudal-kudal. May footage kita dyan. Natay nita. Bibis to mo, ano ka bata, nag-intro na naman ko garing ako. Natay nita. Ang sa ibabaw garipig buli, so binuli baga sa ibabaw? Pigabuli, yung tamang term mo, bibi. Natagariro-luwas ang may porsyon na luwas ang graba. Ha? May porsyon na luwas ang graba, may crack. Ano ini? Hindi. Basta matod, yan to, yan ang ebidensya. Di pa man baka nahaluin Jim? Ha? Bako? Dahil pa man yan inaloy. Hindi ko manaram kung ano nata yan. Takulyan, BP na mga kinudal-kudal. Balikan ko to da. Isip mo ang ding tabi jing, isip mo jing. Balikan Pero kung nailing mo ang itsura kanti na, magayo no na. Malinigo na, maiwaso na. Pero garo nata yan tagariluwas ang graba. May igaw kung nahiling na luwas ang graba. Tapos, yung ano yan na napot ni Sir Marlon. Kung yan marayang pagkasiminto ka, dapat bagada kang mahiling na graba sa ibabaw, nag-ulsit ang graba. Baka pa man pati gabos tapos. Baka piga-aroganda, baka mariparo kang sekretaryo. Hindi. Ano na dahil naman pa man pati tapos na makaburugtakan kiilawan, iba? Madiklong. Kaya, dahil baka imposible itong sabi ni Sir Marlon din na kung kumpiyado ko ang maray, masasalpok mo ini na mga kudal-kudal na ini. Iyo, bata garo na kisignalay. Okay, ano yan? Kombinasyon ng yelo, tapos caution na baga. Kasarin mo na ka ang footage na ni Jim. Banggi na kasubanggi? Kasubanggi mismo? Di ko sabi, hanggang kasubanggi, yaon niyan dyan. Lagkod mo yan. Hanggang yaon niyan dyan. Gusto sabi, Makausaki aksidente ni. Ma-aksidente nga ni kuta na. Maray nga ni man. Tod, balikan tang 6:30 Otong pagtitiko sa may libot. Proyekto ta. Yan naman lamang susko. Sa bagay, yung gaya na naturalisa to. Yan, baga pasiring kasi dyan sa daraga. Ligas, binitayan. Amo man, may mga kudal-kudal man, bibi. Di ba? Mga retouching din dyan. Kung sa pigi-make-upan? Ano ba tan mga dugos? Manilisipan mga dugtong. Pigabuling purong simento. Bibugtakan ki sa ibabaw nga na, pero yan, Jim, di man mahalo yan. Sinda na kayo sikang kung paano yan. Baka parte man yan. Hindi taman aram. Ito ako makita engineer. Maski ba ako engineer, maski ako patal-patalon, reparoho na pag iyan na sa harong nga ni baga nang tao naglalakaw sa na baga ang tao sa harong yan madidispedo si kuano yan paliko yan ilin mo itong iga ko na elek na nag-crack o nakwan na gari may mga uka yan luwas ang baybay ang graba anong iling bukaan para man tama puti on so pigritat ano man na mga tataon ano na project ini second district ini oo kamali. Yun na naman. So, rinig ko ni baga na pinagsisingil kan apek, kukoleksyonan kan ayun yung rutang ini. Yo. Baga mga ila baga mga kwano mga ini mga solar panel. Okay. Yan tabi BP, follow up. Jimmy na salita di si JB News. Ano ba yan? Atagyo Jimmy sa report. Ali dyan sa luwas. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Sige. Mabareta na muna. Ay, madali lang ta.
Ihapot ko lang po kung may check-up po si Dr. Iga pong check-up si Dr. Gianan, dumayang ka po sa clinic niya sa, ano po dyan, sa Mayhampangan kang Monumento ni Ola, sa Mayhampangan sa na po iyang kang De Vera Institute. Iga po dyan ki-check up oral daw. Magkapit na lang po kamo doon. Dahil ko lang i-aram mo sa eksaktong oras, ha? Kung anong oras tabi ang clinic ni Doktor. Lingaw ko na eh. Titira niya sa kuya kang inot. Nalingawan ko. So, clinic doc na. Pero magpa-schedule na po kamo duman. Sa may schedule man po yan, dumiyang kamo sa clinic niya. Tapos may man po dyan, may tao po alas 9. Tapos pwede po kamong magpa-schedule kung naarin tabi kamo ma-check upan. Okay? O bueno. Pig-ulaan, sige tabi. Babalikan tayo ng suyang niya na. O bueno, mga tugang ang mga bareta, ay sus ko, kadakol pa lang kitang babasaon sa Facebook Live. O alas 6:01 na, madali lang tabi. So, nakatutok man sa Facebook Live ta, ngunya na pagkaaga. Okay, sandali lang. Tahilingon ta ining mga sigurado ako may greetings sa tuya na Facebook Live. Makasupog man sa mga nag-i-reading na data lamang na sus ko, bata, sobra 200 ang views ta. Ngunya na aga. Paki-share na lang po. Salamato na ay sus kadakol o Rose Ausayo. Ingat po tabi ka mo. Negrete family sa Manila. Ginubatan from Rose, watching from Sabah, Malaysia. Oy, taga Sabah, Malaysia. Good morning. Merna Ascotcha, God bless po. Gerson Espinas, good morning daw. God bless. Grace Bonaobra, Ma'am Grace, good morning. Joseph Villanueva, please advise all the barangays in Legazpi na implement ang DOH guidelines about kung pag-quarantine, kang contact tracing na asymptomatic. Tadain na po talaga sunod kan mga barangay ang guidelines. Minadepende po talaga sa swab test. Yun na nga niyan. Tama ka po sa observation mo. Boboy Madridano, pabati po sa Madridano's family. Diyan sa Bautista Villar Albay, watching from Caloocan City. Si Ryan Nusidal, naka-live streaming bati kami digdi sa pamilya ko sa Anislag, Purok 7 National Family. Libloberio Don watching. Thank you. Pabati po sa Madyanas family sa barangay Maypangi, Castilla. Sabi ni Gina Lorilla. Okay, Siringman, may reaction pa ba? Mila Mondragon, good morning daw. Maday Shirley Tolosa, Dangyang Matlitson, good morning. Tabi, Evelyn Operiano, watching from Travessia. Okay, yung iba pa, mamaya naman ha. Mga tugang, ang mga bareta, susunod na sa Morning Hirit. Sizzling. Nagkakalakaga. Nagsasangaw. Nag-aaso. Ang dapat sa astig na init. Malipot. Nagyeyelo na Red Horse Beer. Kusukan tama pero bakun wasak. Red Horse, ito ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po ni Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hiliho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI courses offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado, 5 kasado, 5 kasado. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Radyo Balagon Kaito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 6:09. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw na Lunes, sit sa 26 kan bulan na Abril. Detalles kan mga bareta o kaya headlines kan mga bareta. Paglangkaw nin kaso nin COVID-19 sa Bicol, ipinag-attribute sa halaugak na implementasyon kang minimum health protocols
Department of Agriculture aminado sa pag-atake kantong Gross sa mga kabaasan sa 3rd Distrito, Canalbay. Sa lado lokal, mga tugang, day po nindagdag na variant o panibagong variant ng COVID-19 sa Bicol Region, sigon sa Department of Health. Sa lado nasyonal, lagpas na naman sa 8,000 ang bagong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Kaso, posibleng madugangan dahilan sa community pantry. Sa ibang nasyon, nakuha na ang nawarang submarine sa Indonesia. 53 na aldaw o 53 na crew kaini gadana. Enot mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal. Day po nin panibagong variant nin COVID-19 na nakalaog sa Region 5. Inan sinabi sa DCGB News si Dr. Lulu Ramos Santiago, an Emerging and Re-Emerging Infectious Disease Coordinator kan Department of Health. Sigon kay Santiago, mantinidong mother strain kan nasabing helang ang padagos na nag-aatake asin namamatian kan mga nagpupositibo digdi. Paliwanag kan opisyal, napadagos man ang sendang monitoring dahilan ta oral daw nagpapadara ang rehiyonin mga sample sa Philippine Genome Center. Alaga dapat na mas pakusugon asin maigot na magsunod sa minimum health protocols ang mga Bicolano tanganing dit-dit nang mapababa ang kaso kan mga nagpupositibo sa manalain na probinsya sa rehiyon. Mientras tanto, mga tugang, inako po ni Department of Health Assistant Regional Director Dr. Chito Avelino nan paglangkaw kang kaso din COVID-19 sa Bicol pwedeng kausa kan kakulangan kan mga local government units na may pasunod ang mahigpit na minimum health protocols. Hinagad niya sa publiko ang mahigpit na nagmagamit ng face mask o face shield. Obserba rin marhay ang social distancing de pag-urmol-umol o pagtiripon asin piniming maghugas ng kamot. Siring man magtiner sa nasa harong. Idinagdag pa ni Avelino na nagpalyar ang ibang mga LGU sa contact tracing pati na ang pagbawal sa social distancing. Siring man at ang atrasadong reporting kaini. Nanutaran man na magpalyar ang border patrol checkpoint na may pasunod ang higpit kung kaya kadakol man giraray ang nakakalusot na mga may fake negative na COVID-19 tests result. Inatake kan mga green leaf hoppers ang ginatos na hektarya nin kabasan sa Libon Albay na nakaafektar sa mga parayuan na madali nang magsuwak sa paginin rice tongrovirus. Sinabi ni Emily Bordado, tagapagtaram kan DA Regional Office number 5 na ang presensya kan green leaf hoppers iyo ang minaserbing nagdadara kan virus na nakaafektar sa 122 na hektaryas nin paruyan sa nasabing banwaan na iyo ang rice granary kan Albay. Sayang sinabi na maabot sa 114 na mga parauma ang apektado kaini. Idinagdag pa ni Bordado na ang pagtalubo kan paroy apektado man mantang ang dahon nagiging yellow-orange asin minaulakit sa ibang mga pananom na paroy. Iba pa niya tong mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal. Organic Agriculture Program. Tiga pa kusog daw kan Albay Provincial Agriculture's Office. Ange Galero sa report. Mas pahiwas pangunyan kan Albay Provincial Agriculture's Office ang sa Endang Organic Agriculture Program sa manlain-lain ng munisipyo sa syudad na sa Endang nasasakupan. Sa impormasyong ipinahayag ni Apaw Head Che Ribeta sa iyang sinabi na apwera sa mga similyanin pananom na pitutaunin da sa Endang mga lokal na agriculture offices
na iyong pagtatauman sa mga individual o kay organisasyon nin mga paraoma sa probinsya, kundi pati naman ang panagos nindang pananaon nin free-range chicken. Paliwanag ni Rebeta, importanteng mapakusog ang produksyon nin free-range chicken sa probinsya ng Albay o pampadagos na nakakapiktar ang pandemyang COVID-19 sa probinsya Sinyaon man ang patakot kan African swine fever para naman sa mga paraataman nin urig sa probinsya. Nananausin daw niya nin free-range chicken na iyong paglalauman ninda na mapadakol man kan mga paraoma sa probinsya dahil sukod mapadakol ninda ini asin maipabakal, makakatabang daw ini sa indang alternatibong income. Paliwanag pa kaini na katuwang ninda ang na Regional Office kan Department of Agriculture may kinaraman sa pagkudusir kan nasambitan ng programa. Dagdag na pareta, Ange Galero, DCGP. Mga ordinaryong residente kan barangay, iyon mayor na gustong tabangan kan ako Bicol. Al Armario sa detalye. Gustong ipamati kan ako Bicol sa level kan mga ordinaryong residente kan barangay ang tunay na serbisyo. Yan ang rason kung natata sa mga rayong barangay ang piginot mo niyan sa proyektong mga patubig lalo digdi sa Legazpi City. Sinabi ni Congressman Alfredo Bidogarbin Jr. na ang mga rayong barangay tunay na sakripisyado sa supply ng tubig, nag-aararong pa sa bubon, sa gorong, dahil dainin direktang servisyo kan tubig sa indang mga residensya. Kaya ko yan, maditid man di tatawan ng mga proyekto at kada barangay sa pagikan solar water system. Pinuna na ini sa barangay Bangkirwan ni Balnod, iba naman sa Maslog, Gumapon, asin masunod pa ang ibang mga barangay. Pati sa naman ini kan basic na servisyo mo niya na pigibo ka na Bicol, ako sa nadigdi sa Legazpi City, kundi Bicol-wide. Al Armario, DCGP. Uminabot na po sa 557 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa probinsya ng Camarines Sur. Mantang ang Naga City, iguanin 354. Sa ibong nalado, ang probinsya ng Albay, iguaman ng 200 na aktibong kaso. Mantang ang Legazpi City, 146 na. Sosog ini sa panibagong data na ilinuwas kan Department of Health apera digdi ang Catanduanes iguanin 21 mantang ang Camarines Norte may 44 mantang naririparango niyan ang padagos na pagdakol din kaso sa probinsya ng Masbate na iguanin 126 mantang ang probinsya kan Sursogon 204 na. Dahilan kay ni padagos man na nangangapudan ang Department of Health sa publiko din kooperasyon tanganing matbawasan ang paglakaw kan COVID-19 asin dapat na magsunod sana sa minimum health protocols. Sarong Law Office ang linaog nin Mahbas tulong unit nin laptop an binitbit mantang nabutasan kan mariparo kan nagkakaturog sa building sa sobrang pagkataranta. Lowens Barcena sa detalye. Padiit-diit na naman na nagkukusog ang buot kan mga parahabas sa panlalaog sa mga manlain-lain na mga opisina asin establishmento sa Legazpi. Talimang dai pamidbid na mga lalaki bakusogon ang buot na nilaog ang Del Rosario and Almohuera Law Office sa Barangay 16, Legazpi City. Basado sa police record kan Legazpi City Police, alas 2 din maagahon kan Sabado, partikular sa second floor kan BF Building Alternate Road, na kumpirmar ka nagresponding mga pulis na panlalaog pangahabas ang nangyari taan mga dai pamidbid na suspitsado inali ang padlock kan wall up door kan building dangan tulos na nakalaog sa second floor ni ransak lock kanasambit na law firm office. Digdi na nangyari na hinabas kan mga ini ang tulong units nin laptop asin na-discover ini kan sarong nagangarang Melvin Legazpi E. Belio na niya o nagkaturog anani sa lugar kan may nagsuriyaw sa mga miyembros ka ini. Pakailing sa iya, nagkaralat ini sa pagdalagan asing 5 katawo ang nagturuwang-tuwang para manghabas na sa iyang nahiling. Dahil sa pagkataranta, suburbit-bit kan sospek, susaro sa mga sospek na tulong unit nin laptop, nabutasan. Alagad mo niyan, padagos pa ang investigasyon, tada ipamailing kung ano pa na mga hinabas kan mga suspitsadong ibang bagay sa nasambitan ng law office.
Asin sa kunyan, ang Legazpi City Police nagpapatanid sa publiko, lalo na sa mga establishmento na pakusugon ang paglaag din mga lak, asin pakusugon ang paglaag din mga CCTV, tangani ng matukoy o kaya mailing, mamustrahan ang mga suspetsado na ini na pira ng beses na nangyayari sa Legazpi City na nandalaog sa mga manlaylain na establishmento bako na sa mga residential area. Dagdag na Bareta, ako po si LBD. Private rice traders, balik na sa normal ang kabakal nin Paroy. Aramang tapang detalye sa report ni Jimmy Nasalita. Balik na sa dati nagbabakal man giraray nin Paroy ang mga private rice traders digdi sa Libon. Matatandaan, puraberan bagyong bising nagdeklarar nin buying holiday ang mga negosyante. Ang rason, nagpasiguro ang mga inikan sa indang mga bodega sa pagsabing para noon dahil na nin malalaugan kana nakaaging bagyo kung kaya para mientras man sana ang pagpundokan pagbakal. Ini ang informasyon na ipinabot sa DCGB News ni Mayor Das Maronilla kung saan pagkatapos kan bagyo nagpaimbestigar siya tungkol sa bagay nini kung saan napagaraman na ibinalik man tulos kan mga negosyante sa pagbakal nin Paroy asinan presyo kada kilo luway-luway nang nagtaas ngunyan kung kaya dahil na nin problema ang mga parauma na igwapang aanihon ngunyan na panahon. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal, number 10, most wanted person sa Daraga Albay. Naaresto na kan mga otoridad. Renz Luna sa detalye. Narestar na ang number 10 most wanted person digdi sa munisipyo Candaraga. Ang suspect na midbiran ni si Carlos Sevilla y Lopera, 30 anyos, asin sarong laborer sa resident ng Proxete, Barangay Miisi, Daraga Albay. Inarestar ang naunambitan ng suspect sa bisa ni warrant of arrest na ipinag-issue ng Honorable Judge Richie R. Regala, ang presiding judge ng RTC Branch 8 kan Legazpi City para sa pagbayular kan RA 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act na igwang piyansa ning maabot sa 200,000 pesos kada saro asin ini may kasong 2 counts kang naunambitan ng pagbayular sa naunambitan ng batas kaya sa ngunyan na sepaturan ng Candaraga PNP ano nambitan ng suspetsado para sa magkakanigong disposisyon. Magdagdag bareta, Renz Luna, DCGB News. Lifted na ang pagkaka-lockdown kan siyam na mga opisina asin mga eskwelahan kasarabay ang restaurant digdi sa Legazpi. Epektibo kasahapon na Abril 25. Sa iyang Facebook post, sinabi ni Alcalde Noel Rosal na dahilan natapos na ang mga contact tracing asin swab test sa mga ini asin na-expose sa nagkapirang mga nagpo-positibo. Nagpaluwas na ki-advisory ang sendang opisina para sa pagliwat na liwat na operasyon kan sinabi ng opisina. Inikinabibilangan kang Lucky Fortune Seafood Restaurant sa SM City, Bitano, Ibalon Central School, Barangay Orosite, Legazpi City, Sangguni Ampan Lungsod kan Legazpi, Siringman kinabibilangan kang Legazpi City Science High School sa Barangay Bitano, Department of Science and Technology, Regional Trial Court Branch 2, Regional Trial Court Branch 7, Bureau of Treasury Region 5, Department of Public Works and Highways sa Gabos na sa Regional Center sa Barangay Rawis. Sinabi kang alkalde na ang contact tracing asin ang siringman ang pag-swab test kay ni alos kumpleto na Gabos asin nagnegatibo so ibang mga naswab digdig. Mantang sa yung tinawanin doon ng disinfection sa sinabi ng opisina, iyon natapos naman kung kaya pwede na asin na magpadagos giraray ang sendang operasyon. Para sira sa Malinaw Albay na nawawara sa kadagatan, nakuha na gadan. Jomar Bien sa detalye. Makalihis ang 4 na aldaw na mawara sa kadagatan, nakuha na si Roger Colarena Bonete kan Barangay Baybay, Alagad, Gadana ini. Ini ang ipinaabot na informasyon sa DCGB News kan Bakakay Police
matapos na kasud mga alas 7:30 ang pag-aga sarong residente kan Barangay Busdak kan Bakakay nagpaabot ng impormasyon na may natuparan sinda na sarong bangkay ni lalaki sa indang baybayon kan responde ang pulisya dumana pagaraman na ang gadan iyo si Roger Bonete na apat na daw nang nawawara sa kadagatan magigirumduman na kanakalis na simana ang biktima na 60 anyos sa residente kan Purukoto Barangay Baybay kan Malinaw iyo ang naglawod para mamanwit nin sira alagad daina nakabalik ang sa iyang sakayan na tuparan na nakatiulog sa tao kang kadagatan nagkaiguan nin search operation ang Philippine Coast Guard alagad pinundunan nindakan Sabado kan daina nakukuha ang biktima sa pagsasabi na ingkaso malataw na sana ini nangyari mananggad na kasudma itinadpad duman sa Barangay Bustak kan Bakakay sa Barangay Bustak Kagraray Island kan Bakakay ang bangkay kan biktima. Mientras tanto gadan man ang sarong taga Malilipot matapos na saksakon kasubanggikan sa iya man tanang taga barangay o kabarangay na report kan Malilipot Police Gonya na aga na alas 7 gis kasubanggi nagkaiguaning komosyon sa Purok 6 Barangay San Isidro Ilawod kan Malilipot kung saan nagluluwas na ang biktima na si Stephen Tabanao, 48 anyos, driver, residente kan Purok 6 Barangay San Isidro Ilawod kan Malilipot ang sinaksat kan ka-residente niya man sana na si JP Japos. Dinara pa sa ospital si Tabanao pero gadana ini kan magabot sa Siga Memorial District Hospital mantang ang suspitsado iyuan nagdulag kasing pinaghahanap pa kan mga autoridad. Yan ang report, Joe Marbien, CCTV. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:25. Iba pang mga bareta, makalipas lang kay ni. GB News Express. GB News Express. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap Triple Pack na! Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa! Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw! Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack! Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies. The generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help to protect. Choose Nido 3 Plus. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo.
Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Sizzling. Nagkakalakaga. Nagsasangaw. Nag-aaso. Ang dapat sa astig na init. Malipot. Nagyeyelo na Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakun wasak. Red Horse Show! Ito ang tama! Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, padagos kitang unyan sa mga bareta, narehistro po ang 8,162 na kaso ng COVID-19. Sigon sa Department of Health, nasa 9,997,523 ang totalmenteng bilang ng mga nagpositibo sa COVID-19 sa nasyon. Nasa 77,075 man ang kabilugan na bilang kan aktibong kaso. Sa ngunyan, nasa 903,665 ang totalmenteng bilang kan mga nagka-recover sa virus matapos marehistro ang 20,509 na mga bagong narahay sa COVID-19. 109 man ang numero kan mga bagong nagadan sa virus dahilan para sumakat ang kabilugan na 16,783.
Sinuspender nguna ang nakatalaan na pag-abot kan 15,000 na dose nin bakuna kang Sputnik 5 gikan sa Russia, Gamaleya Research Institute. Sigon sa National Task Force against COVID-19, nakatalan ko tanang mag-abot kan mga bakuna kasuhapon o ang mga bakuna kasuhapon na Abril 25, alagad dahil sa isyu ng logistics isinibog ini sa Abril 28. Alagad sinabi man ni Government Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nakasabay man na maabot sa 15,000 na dose o kasabay kan maabot sa 15,000 na doses ang 400 o 480,000 na doses ni Sputnik 5 sa Abril 29. Alas 6:35 oras sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Maggi Magic Sarap. May new triple pack na. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Baretang niyan sa ibang nasyon, nakuha na po ang nawawarang Navy submarine kung sa inpig deklarar nagadaan ang 53 na crew kay ni. Sigon kay Indonesian Military Commander Air Chief Marshal Hadi Tadjhanto na nahiling ang KRI ng Gala 402 submarine na nagpapataw-pataw nindos milyas gikan sa ultimong lugar kung saan nahiling ang nasabing submarine sa Bali Strait. Guminamit sila nin Rigel warship na may sonar na nagagamit ng sound waves para makuha ang anuman na bagay. Kaibahan, digdi ang ginamit nila ang magnetometer. Nagpadarama ng Remote Operated Vehicles o ROC ang MV Swift Rescue Ship kan Singapore para magkaigwan in visual imaginary. Primerong nagkuha ang parte kan submarine arog kan horizontal steering anchor, exterior body, vertical steering asin nagkapirang submarine parts na pidaso ang tulong parte kan submarine sa may rarom na 850 metros. Dakula ang posibilidad na naubusan ng oxygen ang gabos na mga crew. Miyerkules kan mawaraan submarine mantang nagkaigwanin military exercise sa Bali Strait. Kinumpirmar kan mga otoridad sa Switzerland daigwan na sindang kaso nin individual na tinamaan ng COVID-19 variant na inot nang nadiskubre sa India. Base sa report, sarong pasahero ang nagbalyo ng flight sa sarong European country bago magduman sa Switzerland. Ang nasabing kaso, inapod na B1617 variant kan Indian Health Authorities. Ang bagong kaso ng COVID-19 virus na nadiskubre sa indang nasyon. Iniman ang pigtuto na rason kan panibagong pago ng COVID-19 infection sa India na kinangadanin kadakol. Dahil pang report ang WHO na nagbimidbid sa pagiging variant of concern kay ni. Kan Sabado, naregistrohan ang record high na daily of new COVID-19 cases sa India na minabot sa 300,000. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kaan mga tugang kay News Manager Mar de la Cruz. Pading Mar, good morning. Go ahead. Good morning, PP. Nagpuluwasan ng piso ang Department of Health o DOH sa mga dapat kibuhon tapos magpabakuna kontra sa COVID-19. Sigun sa ahensya, pagkatapos mabakunahan, obserbaran ang sadiri para sa ordinaryong side effect matapos mabakunahan na sinireport sa ng vaccination site kunikwa. Kung sa iling mo nagkaikwa ka ng seryosong reaksyon sa bakuna, magduman sa pinakadakol na ospital o pinakadakulang ospital asin pinakaraning ospital o pasilidad. Adagos na propera ng sadiri asin mga mahal sa buhay sa pagsunod sa mga minimum public health standards. Sarong pagirumdom kan DCGB asin kan DOH para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas
ligtas. Ayan o. Ang Pag-asa, nasa linya kay ba po si Janice Rosero. Magandang umaga po. Para po sa kalagayan at pagkaya na ating panahon ngayong araw, April 26, 2021, kasalukuyang nakakaapekto ang tinatawag po nating northeasterly surface wind flow sa may Hilaga at sa may gitnang Luzon. Dito naman po sa atin sa Bicol ngayong maghapon, maaari po nating asahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. May mga pulong-pulong panandaliang pagulan na dulot po yan ng mga localized thunderstorms. Katamtaman hanggang sa malakas ang ating hangin na magmumula sa may hilagang silangan ng Iral na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. At sa ngayon wala naman po tayo nakataas na gale warning sa anumang baybaying dagat ng Bicol Region. At ang ating inaasahang agwat ng temperatura sa maghapon nasa 24 hanggang 33 degrees Celsius. At ang ating araw ay sumikat kanina 5:27 ng umaga at ito'y lulubog mamayang 5:59 ng hapon. Mula po dito sa Pag-asa DUST, Janice Rosero po nagpuulat. Salamat, Miss Janice, sa report. Hali dyan sa Pag-asa Legazpi. Mientras tanto, bareta mga tugang sa lado po nin pagnenegosyo. Lauman daw aumento sa presyo kan mga produktong petrolyo ngunya na ultimong semana kan Abril. Sa pinaluwas na aviso, nagkawat po nin 35 sagkod 45 sentimos kada litro ang dugang na presyo kan gasolina. Mantang 25 sentimos kada 30 o sagkod 35 sentimos man kada litro rin diesel, asin nasa 55 sentimos sagkod 65 sentimos ang kada litro kan kerosene. Pinagkalauman na may taas po ang oil price demand sa pagpuon kan driving season, asin ang posibleng pagputol kan oil export kan Libya. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Mga tugang sa satuyang istorya tungkol po sa 500 years of Christianity, si San Pedro Calunsod ang pinaka-ikaduwang Filipino na naging santo. 14 anyos pa sana si San Pedro Calungsod kan mag-iba ini sa Spanish Jesuit missionaries na pinagpapanginutan kan saropang martir na si Father Gigo Luis de San Vitores pasiring sa Ladrones Island o Marianas Island. Dakol na mga katutubo ang nakonverter kan grupo ni San Pedro Calungsod, asin ang mga umboy na sa endang nabunyagan. Dahilan sa nako ang suporta kan misyon, nagselos asin nainggit sa enda ang ibang mga albularyo, asin mga espiritista sa lugar kung kaya sinda iyong pinagibuanin maraot na istorya. Ipinakalat kan mga quack doctors na ini o albularyo na igwang daang hilo o poison ang tubig na pinagagamit kan mga Katoliko o Catholic missionary sa pagbunyag sa mga umboy. Nagkataon man na dakol mananggad ang mga umboy na nagadaan kam panahon na ito dahil sa hilang. Pagdoong kang grupo sa isla kan Guam kan Abril 2, 1672, digdisinda sinabat ni Matapang sarong dati man na Kristiyano na naging pagano dahil sa paniniwala kan mga pakaraot kontra sa misyonaryo. Nabinsir ni Matapang ang saro pang pagano na si Huraw o Hiraw para planohon ang pagadan kara San Pedro asin Father Gigo. Gamit ang harpon, tinamaan sa daghan si San Pedro sa ikaduhang beses na pagbalo siyang gadanon. Kan masigurong gadana si San Pedro, sunod man na ginadan si Father Gigo, ginakodan ang duwa dangan ipinaanod sa dagat. Pig-beatify kan Santo Papa si San Pedro Calungsod kan Marso 5 taon 2000 asin kan taon 2012 man kan siya makanonized ni Pope Benedict XVI bilang santo kan mga lay person. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Mga tugang sa indong nadangog kan mga drakulang bareta ang unyan pong aldaw. Sinurat ni News Manager Mar de la Cruz, katuwang si News Manager o kaya
News Director Edwin Peralta, asin Angel Mostasa, Salado Local. Siring man ang report kan Mega Force Patrol. Iyan ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. GB News Express. GB News Express. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsules. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap Triple Pack na! Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa! Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw! Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Uy, 2 pesos? Ara mo higwa ka ng Great Taste Premium Classic yan? 2 pesos sana kada sachet sa mong suking tindahan. Gibo sa 100% robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tapang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolab. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Si Juday po. And Luna. Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya mag-Nesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, Yan ang kompletong Nutri-Chan. Choose Nesto Grow to grow happy. Nesta Grow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo.
Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Sa pulugan tayo asing kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay. Igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Sumali sa magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpletong address, contact number, pirma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1,000,000 piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis, konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Tado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Gusto nindo magyaman? Ika, Jing, gusto mo tabi, Jing, magyaman, Jing? Si Jing, medyo nagdodowa. Tama ng heni. Okay lang heni sitwasyon ko ngayon. Pero mga tugang, kung ikaw po mahilig magkape, may tsansa kang magyaman. May tsansa ka pong magyaman. Luwens. Ikatamagom ka na, gusto mo magyaman? Siyempre, sisiyang mo yung daing. Siyempre. Ito sige daw. Unang chance na magyaman, uminom ka lang nin kape. Pero ang kape mo dapat, Jim's Coffee. Jim's Coffee dapat ang sa imong kape. Kay puhan na magkaigwalang kilimang empty sachet sa imong ilalaog sa white envelope. Isurat po ang pangaran, address, edad, contact numbers, pirmahan. Asin po kung anong Jim's Coffee variant ang sa inyong ilinaog sa white envelope. Pangaran kan tindahan kung saan binakal, asin po ang promo title. Ang promo title po, magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Mix Raffle Promo. May tsansa kang manggana nin sanggatos 1,000 pesos sa maabot na Hulyo 24. Asin po mga tugang 27,000 pesos man sa partner outlet. 5 winners po ang manggagana nin 5,000 pesos. Tapos, ang grand draw sa Disyembre 22, 2021, sang 1 million. Ang magaganahan po asin ang partner outlet makakareceive po nin 100,000 pesos. Muna may bonus pa na 27 winners po nin tag 27,000 pesos each. Ano pa? Kadakol kan variant dyan kan Jim's Coffee sa mga saod. Bumarakal ka mo dyan. Maput ka mo dyan sa mga groceries, department store. Dyan sa kwa nailing ko sa Ayala, sa LCC, grocery. Kang LCC. Nailing ko dyan ang Jim's Coffee. Sige po, iba-ibang variants lang. Mga tugang 7-in-1, 5-in-1, sugar-free, 5-in-1 regular, 5-in-1 no sugar added, 5-in-1 stand-up pouch, 4-in-1 agaricus mushroom, 3+1 with Korean ginseng, 3+1 with ganoderma, 3-in-1 with spirulina, 3-in-1 with wheatgrass, iga po ki 3-in-1 grape seeds extract, Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, Jim's Grande Black, as in Jim's
coffee mix with brown sugar, black coffee with tongkat alias, and black coffee with ginseng. Iyon ata na. Saan ka magkatapar kinagkape ka na, posibleng maging milyonaryo ka? Ano, Madam Regino? Madam Regino? Sabi ni Madam Regino, tama nga niya ito no, si Dr. Juan, si Dr. Zeni, si Dr. Avelino. Ang mga LGU nga talaga dahil na nga nagsusunod sa napapasunod kitultol ang health protocol. Ako po, kumbinsido man ako duman. Tama ito. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sige daw. Aramon ta daw kon si Isay ini. Baretang need na nagpakwan. Muda po gusto niyang magkunyan. Lowens, good morning, Lowens. Good morning. Ayos ang kape-kape. Ano na? Basta. May saro baw. Public official. Na mahilig sa baby. Oh? Oh. Nare-reparo na. Na sige daw ang balik-balik sa sarong tindahan na may sarong baby babae na nagbabantay, dikti. Anong pigabantayan niya? Kung bako sa tinda so babae. Lason na ka sa bantana ka. Ang pigbabantayan, kan babayan pigapot ko. Ang pigbabantayan kang babae, so tienda. So tienda. Oh. Ang mga tinda, ibig sabihin, tindera siya. Ulukon si Bunjing. Galing imipid ko yan. Ano nangyari? Hindi, ang maladit-ladit na istoryang mainit, sigun sa mga kakuan. Nawara man daw nin maraot na magpasiring sa tindahan. Pero si Sir Barangay Official may agom na. Nya, para kayo nagduman man sana, nagabakal kan tinda niya. Ni nga ni ang problema. Okay. Gari daw iba ang paghiling. Para ulok dinding. Iba ang paghiling sa sarong babayi. Ibang paghiling kan babayi? Iba ang paghiling sa babayi. Sa babayi? Oo, ni Sir. May difference ang paghiling niya? Pwedeng igwat ang iba nga ng pangiling. Iba ang karapatan so eyeballs. Ibang pag-iling, may konsya, may plano. Metaphor. Metaphor. Metaphor mo? Metaphor. Kaya daw, nasa bukan iba, kung sabihin kan, ibang paghiling niya sa babae, metaphor mo? Metaphor. Mo yan yung i-metaphor. So, nahiling niya naman, tas sa babae, gari, pwedeng i-metaphor? Pwedeng i-metaphor. Baka simile. Baka simili na iling mo. Metaphor. Okay. Baka pagtigiling daw kay ni sa mata. Nabibilog daw ang kantang Be My Lady. Kahit na may agom na ako, pwede ba magikang baby? May kwampalan siya, may kanta. May kanta. Yan ang simbag. Sabi man kan babae, di ngaya pwede. May agom ka na, abo kong makompromiso. Sino ni? Pwede magayon ini. Ay kung sa gayon man sana. Marama nakamas baga. Nakamas pero kan bako pa pandemic. Nahiling sa gayon. Kan bako pandemic, nahiling niya na. Magayonon. Ako kaya na-appreciate ko ngunyan ang mga girls. Sa kiray na sana. Pagarayonan ngunyan kikiray. Kiray naman sana appreciate ko ang mga girls ngunyan. Opo. Then ako, basta pag nahiling kong kiray na mga yun, magman ako kan. Ano nangyari? Bata daw ang babae na ini. Sigun sa mga kakuan, daipaman daw ini nakukuan. Daragang daraga pa, asin daipaman daw ini ni kunya nakatsukaran. Di planong kunya nun ni Bossing. Bossing? Planong kunya nun? Kung kaya niyang madaraan sa kuan.
Inda sana. Balik-balik niya oral daw. Pag nailing man daw ini, tiyak na wala stick ang malupit na teknik. Aha. Sulit kapag ini daw sa imong napasagot ng oo. Na hindi mo daw ini ipagpapalit. Kaya naman ini si barangay official. Ano yung ata ni barangay official? Subalintok? Kung madakop siya? Kung madakop. Baka ma-CCTV siya? Na siguro sa tindahan na pigituman niya, gari may CCTV. At aminado man pati nakajakiton. Wala gari sa antinan po may CCTV. Oo. Nakajaki, maski mainit, nakajacket. Nakajakit Ngaya may nito, ngaya po ngaya ngaya sa skin ko. Sa Fernando po? Oo. Maski daw man daw ning ibabakal, pwerte ang bisita sa tindahan. Grabe naman. Apot-apot kung ano ang paninda. Pero pag nailing daw ang sa iyang mata, nangangawit sa isang magandang dilag na may katagang, pwede bang maging akin ka? Pero wala. Hindi niya ito nakukuhan sa bola-bola si baby girl. Makusog daw ang pangontra kay ni sa sibang ni barangay official. Maski ibalik-balikan, makusog ang moog ni Madam Bertud. Sa iagal sa number ni barangay official, kay man itita o syempre ni baby girl. Ano, sa saod tabi ni Lowen? Sa saod? Sa saod din eh. Basta na sila sa palibot. Gari ko may nag-text digdi eh. May nag-text digdi. Basta sa palibot. May nag-text digdi oh. Basta may tindahan. Dito nga yan sa saod. Ilag sa FB. Sa mga tinda da kayo ni, madali, mina pagkiparahiling daan kan official, minaluyos. Minaluyos? Siyempre maluyos. Talaga Inag sa FB, dating accept. Dahil na matunong, inag na nalugod magluwas. Chinat sa FB, kita na inaccept. Dahil inaccept. Ngunyan, inag na magluwas. Dahil na matunong, maluwas nga kita, baby girl. Inag na nagluwas, nagliba sa babae. Abo ngaya. Abo ko ngaya, sir, sa may COVID. Saludo kita dyan sa girl. Saludo kita dyan. Sabi ka na nakakuhan. Medyo nakatahalata na daw ang misis kay ni. At kakabakal pa sa na daw panasin mo na bitsin. Babakal na naman daw sa tindahan. Ito pala na ang gusto niyang masilayan. Ang isang hinog na manggang di niya maturutok dul sa kinauukulan. Grabe naman. Ganda first love man ini. Pero ang first love niya daw yan. Nangyayari na. Good morning kay Kapitan Toy Barajas. Good morning, Kap. Tapos kay Sir Ricky Dineros. Kesay? Sir Ricky Dineros. Si Ricky Dineros. No. Iba yun ang supply kay Sir Ricky. Nagtindang bunay sa Abenson. Okay. Sabi kan mga kakuan, baka daw pagdating ng panahon, pag ito si Mrs. niya na-discover, si barangay official matuturete. Dahil baka daw suklatin ang mata para di na makita ang kagandahan ng isang baby girl na babae. Ayos man ah. Ayos ka man ah. Grabe. Ingat. Kaya mag-ingat lang sa mga sa mga may kwan dyan. Iyo. Sa una nindo. Na CCTV sinda eh. Oo. Ulapat ang parasumbong. Cuidado, Nindo. Yan ng mga bareta na kuhan. Digdi sa morning hirit. Ako po si LBB. Thank you. May nag-text digdi. Digdi ngayaan sa mo. Pangyayari sa Maabaka. Jim! Alas 7 na, Jim? Ano? Ma-flash lang. Sige daw. May uminabot na bus mo niyan sa Pier Can na Piodoran. Ay, mapag-biyahe kay bus pa mas bate. Paano kay mga pasahero, pinagpapacheck mo niyan, alarma si Sir Noel, waiting mo naman siya na maipagapunan siya sa LT Farbita BPP. Ano na yan? Kaya nag-initial investigation digdi ni Sir Noel Orduña, MDR mo sa Piodoran. Balik probinsya din eh. May balik probinsya nun yan? Tapos na nga ni sa balik probinsya, yunaan mo through Facebook. Kaya ako na yung ganyan na magrulo na digdi. Uy, ito na sa Pier Can Piodoran mo niyan ta BBB. Yan, taga-aram mo niyan. Kung may mga test itong mga
mga pasahero. Kaya hindi kisong pangaran, taon-taon na lang. Siya na lang ang magpangaran ta, bibibikan pangaran kan bus, tapos driver. Salbatana. Mga kakapul kita kayo ni Digde. Tapos na sa balik probinsya program, Bas na lugo na naghatod pa siring dyan. gari dinulo-dulo, bako na ba? Bas na. Bas. Nakakauron ta daw ka ng LTO na lang ta, LTO, parbilita nagkakauron. LTO. Ayaw yan. Dahil masabutan ko na tataarog ka ni, gari so LTO, LT parbi. Gari dahil nag-guide ng teacher kayo na nagpapara. Talaga? Sige ang pangapudan baga ni Sir Noel na magpa-share sinda duman sa Piodoran. Sinda kang IATF. Garo dahil man sinda ki aktibong nailing niya sa tinampo adi. Wara ta bibipyata ng pagpapara pangapudan na nga ni public service na ni Sir Noel na magpa-share sinda sa Piodoran. Pigin bitaran duman. Wara man papashare duman ta bibipi kaya sa pagi na naman dyan di si GB. Nangapudan si Sir Noel. Ibubugtak na kita kani sa peligro na mga nagpaparasaday na eh. Ngunyan bas na, yaon naman sa Piodoran. Une nga ni, bas haling taklo ba, nasabat man da ka sa banggi sa daraga. Ata na. Ano naman? Ay na daw sa mga LT Parbe agent. Sige, LTO. babalikan tanto na. So highway patrol. Nagkakalusot pa yan eh. Nagkalusot din na naman sa border. Oy, pangyari. Yan na BBP. Jimmy na salita di si Jimmy News. Salamat, Jimmy. Si Lowens may rejoinder sa report ni Jim. Diyan na lang tabi, alas 7:05 na. Lowens, yan na lang ha, 7:30, pagkapon tayo sa tuyang primerong topic na yan. Buda balikan tayo susyo sa kamaling tabi mga... I-text ko si Assistant Director Vincent kang LTO. LT, para binigay kitang masa. Andalay kinagisimbag eh. Pagpiga pa kauron sa mga opisina niyo. Sige, mahapot kita kampo na ihaputa sa IATF kung paano naarog ka na bagay makakontrol. Na dapat magsunod sa dapat na sistema. Nakay po ang kiswab, negative result, tabi, ang mga mauli asin malaog sa Bicol. Salamat kansa ng pagantaway, Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. God is good all the time. Asin sa mga istoryang makikinit, iba pa konsuelo sa pagkaaga. Ha ha, mag-morning hirit. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin